kali. Nangtum aphan nangkipi kangji si kevang. Nangtum nangpipiklo mo pen theklonglo bo. Nangtum nangpipik anuttin ta nimpo vanlo, sang vanlo, nangtum chutuki vek asang nangpilo, hem chepangreng vek avo nangpilo, ning ingsampik, lasonthot neli nahok ta longlelang, lasi Borpung Tarapung atum aphan ke neli mo laso pirthe avedet pen pusita neli hala angsong dam ta nangtum aphan nangchinine, lapen neli chithe dotik, neli bi dotik ke Borpung Tarapung arat atum aphan neli chinine. Don marli atum, neli aphrangsi ke dak chu chechak kanglo. Ladak tovar nangpiji pu. Tovar tang ma tangte ma ta nangli, non neli nang survey bomlo. A contractor aphan nangchingki bom vangbomlo. Local MAC Pobitro Rongpi ta dolo. Alangli nangpulo laso aningkan angbong ke petang vekpo ta nangtum matha nangle don marli atum ta. Lapen ke nangtum nangkesung nai. Current ave, solar ke neli nangpilo. Lasi current tame neli chiklo jon ni jon thom angbong nangkevanpi aji aphan neli bor-ipon vekpo don marli atum. Current ta. Chu aphrang neli dak helicopter pen kevang ahut tower ave. Seta tower nangvanpipo, la tower dolo non ke. Dolo ma ave? Lapen neli, non neli theklonglo, dak atum mane kam klempikpa. Lasi ithuri angbong pen, la polling station throk angbong pen. Aphrang Tarapung along vanglo. Laso aphi abang ke Upper Tarapung abang ta neli. Halaso Tarapung kevang ahut ke rat pen lam kachepechoi, public interaction asai angdeng. Laso public interaction asai angdeng along, lam kachepechoi asai angdeng along rat pen neliphan kenangsot asai angdeng keklempon nangji pu neliphan nangchoningri ateng pen neli un-an keklempon-etlo, isi hini dokok tahai. Lapen ke Upper Tarapung along neli election aphan campaign si kevang. Dak helicopter pen dak thotlo. Lasi laso tame dak kenangsot church ahem aphan ta laso tangka poisa laso si pikangdetlo. Lapen ke dak Lokhimon adoan nangji pulo, la phli do, dak rong phli do, lahai tame pikanglo. Lapen ke dak arat atum men ke tovar, la tovar abang ke non klemponbomlo, laso ningkan isi angbong tangponpo. Lapen ako pini abang ke dak Arun Hanse ke hai APHLC a president lo, Borpung Tarapung area angkang along, lapen Congress pen Roland Tokbi alangtum patirpiponsi pini don 200 sose abangphu bangphi atum APHLC Congress pen che-o pen BJP a party along klemrappet nangpo dak netum along pini nangdengponlo. Lapen ke dak kenangji arong atum aphan neli lamchak pikanglo. Dak adontin kove rong 1000 kepiponji aphan akejoi pen council pen neli piponpo. Lapen dak Pobitro Rongpi akehai nangthanlo, aphrang aphrang neli dak theso aklim ta piponji pu lamchak ateng pen piponlaplo pusi neliphan nangpulo. Lapen ke non ke kove aklim abangsi edon pen rong 1000 council pen kejoi pipo. Lapen anparta ladak longle patta kelongle atum dolang, non hithi rui angbong dak local MAC Pobitro Rongpi aphan neli pulo, ladak hithi rui angbong longle patta kejoi pen ronpo. Lapen ke dak arat atum current avelang, strict la aphrang neli solar keronpon a solar chotlang. Lasi neli mahat dak mai dobom ahut ta commissioner pen chingki voilo. Alangtum prapjin pen pini office ave, si prapjin pen dak current nangpeleji aphan bor-iponpo pusi alangtum neliphan nangthanlo. Lapen anparta ladak power tiller polling station throk do. La polling station throk aphan council pen, agriculture department pen power tiller 22, 12 akejoi pen rong rup kachotuki arat atum aphan kipiponji aphan neli pini pangdakponlo. Lapen hithi rui angbong la power tiller 12 ta nangpeleji aphan neli dak bor-ipon. Lapen anparta la long arat aphan patta keronponji pu arni, kopi arni si ronpon? Arni mane ni pho bak aphi ke dak local MAC abang pon nangronponpo. Ladak ke ajahak ke wildlife sanctuary si keparlo, lasi patta pi-unji ma sir? Wildlife sanctuary along abang ke, kapurire, la kapurire atum an kelong-et po dak ke. Kapuri atum abang kelong. Abang ke medical sub center ta dak ave pin. Medical sub center ke ahem kemetlo. Lasi dak doctor pini atum vangve. Lasi non la tovar tangdetlo pulote dak doctor ta nangtoipo. Kali Tarapung na kim kelang. Hala dak Tarapung abang abang ke kekimji aphan neli bor-i ponpo dak abang ta. Sir, neli sonthom alam nangkarju do de. Mane isi alam non nangli nangbonai lo, netum ning arong lo. Dak ne tovar hedi. Seta non dak ke Tarapung si non main netum Tarapung asor ke dak pen Dolamara si bisi kacheleng. Laso aphuthak nangli kopilo, laso aphuthak ke mo han neli pangdak ponlo. Neli un-an ke laso ningkan angbong Assam Mala mesen atovar, nangtum Assam Mala atovar ke mesen. Laso atovar kevang ponji aphan Dolamara lapen Upper Tarapung pen Langlokso. Lalo pulote isi a-connection abang joike po. La un-an abang ke neli bor-iji. Ete nangtum matha seta Karbi atum ase aron barim atum lo. Honghari atum kechak ase ke ningkan isi hini aphi ta arklikli. Lasi pini ne chakanglo je non amatsi longphiji pu kali. MLA election do ja do, MLA election aphi abang ke neli un-an kabor-i pen la hini atovar kedeng ponji aphan neli bor-i ponpo. Isi dolang sir, mane non isi abang non netum dak Upper Lower tame ICDS do, laso ICDS abang non puta nelitum along lason keklem abang thekponlong lang ta post kedo pusi pu ahormu hortar ta netum along nangle seta ronredet tik la abang neli kopilo. Lasi laso building kapasanctionji aphan neli prapjin pen bor-i ponpo. Chokpo bokori anchuna. Kelongle pulote nangtum asong do mati di. Hala song throk atum do, hala leaders atum alongle nangtum chehum do seta. Leaders atum kaita neliphan nangchetong. Nangtum vang vang. Lapen ahot pen nelitum meeting ado do. Seta laso ke neliphan kelonglepo aphai abang nangpipe. Choklo bo.